Si Father Justin naka-standby na sa pihak karon nga linya. Father, una sa tanan, welcome po and good afternoon. Live kita sa makaron sa Bombo Radyo Kalibo. And kaibahan nimo kara, Father, si Bombo Cyrus Baylon. Ano ro raya kara nga mga preparasyon naton makaron, Father, sa raya kara nga Ash Wednesday naton nagakaron nga adlaw? Una, hay ro Miyerkules Badlis or Ash Wednesday hay gaumpisa eon hin aga, February 18. Ag ro Ash Wednesday hay nagapatimaan nga gaumpisa eon ro Kwaresma. Ag do Kwaresma, halin da sa Latin word nga Quadragesima, buot singhanon hay 40, nga aton kung siin ginadumdom ro 40 diyas nga pagpuasa, pagpenitensya, pagsakripisyo, pagpangamuyo, ag pagpakig-angot it aton nga Ginoong Hesukristo sa Amay. Kita man, konektado sa runduyon ngaron nga kasugatan, hay nagatinguha man nga mangin kaparehas kay Kristo, magbag-o it aton nga kabuhi, magtinguha nga makonbertir, no? Ag tawag ra, malikawan ro saea sa aton man nga pagpreparar it Easter or pagkabanhaw it aton nga Ginoong Hesukristo. Ro Miyerkules Badlis hay ginapadumdom nakon nga although ro Miyerkules Badlis hay bukon imaw ra it holiday of obligation, pero tanan hay ginatamyaw nga mag-atendir gid it santos nga misa para sa pag-umpisa it panahon it Kwaresma. So, mas manami nga makasimba gid ro mga tawo kung sanda hay magpabadlis, no? Ag ro aton ngara nga pagpahid it abo, hay pwede naton obrahon ra sa sulod o sa guwa it misa. Kung manotisyahan nimo, hay may mga aton nga mga lay partners man nga galibot sa iba-iba nga mga ahensya. Tandaan, ag ako ganing hambae kaina, nga sa anang pagpabadlis, hay mas manami gid nga ibhan ra it pagselebrar it santos nga misa. Ag padumdom ko man, may gapangutana, Father, man hay para eang ron sa mga Katoliko? Hay ro imposition of ashes can be made, well, as I have said, during and outside the Mass, and this can also be imposed on non-Catholics. Okay? So, maskin bukon ikaw it Katoliko, gusto mo magpabadlis, hay pwede. Timaan ra it aton nga handom nga magbag-o ag magpaeapit sa Dios. Okay? Ro abo, napadumdom ko man sa aton nga mga tumoluo, hay simbolo it aton nga pagpamainubuson, no? Pagpakumbaba, humility, ag ro pagbag-o it aton nga kabuhi, pagbagong buhay or conversion. Kung siin hay kita hay ginatawag nga bag-uhon eon ro aton nga kabuhi, paagi sa pagkumpisar, paagi sa pagbag-o it aton nga saad, sa aton nga pagpangamuyo, sa aton nga paghagad, sa aton nga pagpuasa, ag mayad eang gid man, ginapakamayad it simbahan nga sa rondaya ngara mga aktibidades hay ginaumpisahan naton ra sa pagpahid it abo. Ag sa pagpahid ngani it abo, ginahambaean kita it pari or kung sin-o man do nagapahid it abo sa aton nga mga dahi, "Remember, man, that you are dust, and to dust you shall return." Dumduma, tawo, nga ikaw yab-ok, ag sa yab-ok man ikaw magabalik. Magabalik. So, ruyon, ma-notice man naton sa rondaya ngara nga Kwaresma, pag-umpisa it na nga Miyerkules Badlis nga ginalimitahan eon naton ro paggamit it mga bueak, no, sa altar, no, duyon do sa instructions of the Roman Missal. Basi ma-notice nanda nga, ay, ro simbahan mana hay wa't at bueak nga puni. Hay kita eon hay sa sulod eon it Kwaresma, no? Wa it bueak, wa it masyado nga dekorasyon, no? Napadumdom ron nga ro kanami it na nga ro kagandahan hay medyo uwa anay, no? Fasting of the eyes, no? Okay. Fasting of beauty, no? Fasting beauty rather, gid mas mabatyagan naton ro aton nga pagpuasa, ag pagsakripisyo, ag pagpenitensya, no? Agud mas maapresyar naton ro aton nga pagselebrar it panahon it Paskwa it pagkabanhaw. Okay. May mga nagapangutana man kakon, Bombo Cyrus, kung mauno dapat it bahoe ro pagbadlis, no? Kay ro iba pa, kamat magbadlis ako, ay bahoe-bahoe man mana, Father. Iba gareklamo, ay, so, ako, no? Ro iba hay naga-request man, ay basi masaman da nga make-up, no? Kung pwede nga maisot eang kuno or manipis eang. Pero ruyon ngani, ham man kita nagapat-in it abo, no, sa aton, because ashes cause us discomfort or it's a symbol of penance. Okay? So, wa karon it kinalaman do bahoe o do shape o kung mauno ka itom ro abo nga ginakrus sa aton nga mga dahi, no? Opo. Sa aton nga mga saea, no? Ay, iya man lang hay nagasimbolo sa pagtawag katon nga magbagong buhay mula sa kasalanan at bumalik sa Diyos nating mapagmahal, no? Okay. Since di ngani, Father, no, hinaga rong umpisa, bali imbokada na kara, hay rong raya kara nga Miyerkules sa Badles, no? Aside kara, Father, any other religious activities pa ro aton karon nga simbahan sa sueod it raya kara nga 40 diyas ngara? Ay, una, ay ginaimbitahan kita nga magpuasa, no? Or fasting and abstinence. Ginapadumdum ko man lang nga kita hay obliged nga magpuasa. Opo. Daywang beses man lang sa sueod it panahon it Kwaresma. Raya hay do Miyerkules Badles ag kung Biyernes Santo, no? So, pagpuasa, it's one meal and two small meals without meat, no? Sa sang adlaw. Ag ro abstinence, mat-a, hay eating without meat, no? Ag kita gina-require nga mag-fast only on Ash Wednesday and Good Friday, but we are required to abstain from meat sa tanan nga mga Biyernes it Kwaresma. Makaron kung gusto mo mat-a nga magpuasa, maskin sa iba nga Biyernes, bukod Biyernes Santo, hay mayad man kung ruyon hay makapabalaan kimo, ag mas maeksperyensyahan mo ro aton nga pagselebrar it Kwaresma, hay kimo ta ron, no? Personal mo ta ron nga choices. Ag syempre ro mga Via Crucis, no? Iniimbitahan man kita kasi gapangutana ikaw it mga activities every Friday, no, of Lent, hay may aton nga Via Crucis, mag-update eang sanda, no, sa mga aktibidades and schedule sa anda nga mga parokya. Okay. Father, may mga nagapangutana abi mana, no? Siin kuno ginabue-a rong raya kara nga abo nga ginagamit para sa badlis? Raya nga abo nga ginagamit sa badlis hay halin ra sa mga lukay nga aton nga gingamit, no? Lukay nga aton nga ginpa-bless last year, hay naga-anunsyo man ro aton nga mga parokya nga i-surrender duyon ngaron nga mga lukay, ag duyon do ginasunog ag gamiton nga abo nga pangbadlis. Wa man namon duyon ginbue-a sa dapog, no, ro mga abo ngaron ag ibadlis sa anda nga mga dahi. Duyon hay may una kami nga rite nga ginaobra, ro pagsunog it mga palma. Duyon. So siguro, Father, lastly, mensahe naton sa aton karon nga mga kaigmanghurang Katoliko sa makaron karon nga panyempo since magaumpisa da gid rong raya kara nga tiyempo it, kumbaga, pagbalik loob, ag rong raya kara nga season it raya kara nga uman karon nga pagkabuhi. Yes, ginaimbitahan nakon tanan-tanan ro mga Katoliko nga magpartisipar gid sa aton nga selebrasyon ag mga aktibidades sa aton nga diocese. Gina-organize nga recollection para sa mga carro owners, no? Vestment makers and florists para sa March 15, no, sa Marzon Convention Center. alas 7:30 it agahon hasta alas 12 it truadlaw, ginakangay ko gid nga mag-adto para sa anda nga seminar formation, recollection. Ag may I also announce ro schedule it mga misa sa cathedral nga hin-aga, may misa kita it alas 6 agahon, alas 7, alas 8 it agahon, ag alas 10 agahon. May una man kita nga misa it alas 12, alas 4, ag 5:15 PM. So, pwede sanda karon mag-attend. Ag bukon eang it duyon, kami man nga mga kaparian hay gaadto man sa mga kabarangayan. Sa Cathedral Parish hay may misa kita it alas 6 agahon sa Linabua Norte, Bakhaw Norte, ag Bakhaw Sur. Ag alas 7 it agahon sa Estancia, Tinigao, Tigayon, ag Mobo. Okay, sige. So, Father Justy, thank you so much gid sa time nga gintaw nimo kara, Fad, sa Bombo Radyo Kalibo. Sir, sa uman, mayad nga hapon kimo and God bless po.